זייט געגריסט, איר הערט די באסטאנער אידישע ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף ראדיא סטאנציע WUNR 1600 AM ברוקליין מאסאטשוסעטס, ווי אויך אויף דער אינטערנעץ yiddishvoice dot com און דורך פאדקעסט אונטערן נאמען The Yiddish Voice. די פראגראם קומט צו אייך אלע וואך שוין איבער צוויי יאר צענדליג, מיטוואך אוונט פון האלב אכט ביז האלב ניין, דאס הייסט זיבן דרייסיג ביז אכט דרייסיג אין אוונט. דא וועט איר הערן אלץ אויף אידיש, אינטערוויוען מיט קינסטלער, געלערנטע, שרייבער, געזעלשאפטליכע טוער, און אלערליי געסט. דא וועט איר הערן מוזיק, למשל, אידישע פאלקס מוזיק, טעאטער מוזיק, חזנות, אויפטריטן פון די היינטיגע און אמאליגע כלי-זמרים און זינגער. און ווייטער וועט איר דא הערן נייעס פון דער וועלט און בפרט פון דער אידישער גאס. דערצו רעקלאמעס און אנזאגן וועגן אונטערנעמונגען, געשעענישן און פראדוקטן וואס קענען אינטערעסירן דעם אידיש עולם. איר קענט זיך מיט אונז פארבינדן דורך אונזער וועבזייטל yiddishvoice dot com און דורך טוויטער at the Yiddish Voice. לאזט וויסן אייערע באקאנטע וועגן אונזער פראגראם, הערט זיך צו און האט הנאה. Israel Bookshop איז די הויז פאר דעם אידישן בוך. מיר האבן א פולן אויסוואל פון אידישע שריפטן, רעליגיעזע ארטיקלען, פאר בר מצוות און פארן דאוונען, וואו אויך ביכער און טאשמעס. אין אונזער געשעפט קענט איר קריגן אלץ וואס איר דארפט אונטער איין דאך. מיר געפינען זיך אויף 410 הארווארד גאס אין ברוקליין. אונזער טעלעפאן איז 617 566 7113. נאכאמאל, דער טעלעפאן איז 617 566 7113. א גוטן אוונט, איר הערט דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין, דאס רעדט צו אייך מאיר דוד. היינט האבן מיר דעם גרויסן כבוד צו פרעזענטירן אן לענגערן אינטערוויו מיט עדי האפמאן. ער איז א געבארענער אין סעליש אין יאר 1929, האט איבערגעלעבט אוישוויץ, טויט מארש און שלאכט ארבעט, און ער וועט דערציילן וועגן אלץ דעם. איך האב זיך באקענט מיט אים דורך מיין פארשטארבענעם חבר ארטור מאכלעוויטש, אברהם מאכלעוויטש, וואס איז געווען פון דעם זעלבן געגנט אין קארפאטא-רוס, און איך וויל מאכן דעם פראגראם אין זיין אנדענק. איך וויל אויך איבערגעבן מיין טרויער און די טרויעריגע ידיעה אז עס איז אוועק אייערנעכטן אין די אייביגקייט מאטעלע פרידמאן עליה השלום, וואס איז געווען אויף אונזער פראגראם עטליכע מאל און האט זייער שיין געזונגען. איך וועל אריינקוועטשן עטליכע פון אירע אויספירונגען פון אידישע לידער בעת'ן אינטערוויו. און זי, אזוי ווי עדי און ארטור, האט געשטאמט פון דעם זעלבן געגנט, קארפאטא-רוס, האט אדורכגעמאכט אוישוויץ אזוי ווי זיי, און אזוי ווי עדי האט זי געלעבט אין סעליש, אבער דאס איז געווען נאך די מלחמה, זי איז אהער געקומען אין 72. כבוד זייערע אנדענקן, און איצט צו לאנגע יאר, עדי האפמאן, אדער אברהם האפמאן, האט הנאה. איך האב געבארן אין פון די קארפאטן, סעלישער האט מען געהייסן דארט נייט סעליש, אין רוסיש יעצט הייסט עס ווינאגראדא, עס איז א שיינע שטאטל, איצט עפעס 20 טויזנט מענטשן וואוינען דארט. איך האב געוואוינט לעבן נישט ווייט פון די ספינקא רבי דארט אין סעליש, איז א גרויסער מאכער, איז ער געווען א גרויסער רבי פאר די געגנט, נישט נאר די סעליש, נאר פאר די דערפלעך אויך. האט מען מיך אוועקגעטראגן פון דארט, איך האב געווען פערצן און א האלב יאר אלט. וואס הייסט דעפארטירט קיין אוישוויץ? אוישוויץ יא. יא. איז ער איר זייט געבוירן געווארן ווען? 29 February 29 and איך בין אליין געווארן א בין א orphan א יתום, מיין גאנצע פאמיליע איז געשטארבן, איך האב אפאר קאזינען. זענען לעבן געווארן, אבער נישט נישט אסאך. איז קענט איר באשרייבן אביסל אייער טאטע מאמע, אדער אפילו פון פריערדיגע דורות, איר געדענקט אייערע באבע זיידעס? איך געדענק אויף מיין באבע און ביי זיידע. פון די טאטנ'ס צד, מיין זיידע איז ער געווען איבער 90 יאר אלט, האט מען אים אויך גענומען נאך אוישוויץ. ער האט געהאט געלט, דאס ווייס איך. ווי אזוי? ווי אזוי? ער האט געוואוינט אין קליוולאנד, דא אין אמעריקא. פאר די מלחמה? יא. האט ער נישט ליב געהאט דארט אין קליוולאנד, האט ער דא האט ער געהאט א ווייב אין קליוולאנד און קינדער, און ער איז צוריק געגאנגען צו די אלטע עלטערע ווייב נאך סעליש. וואס רעדט איר? יא. צוויי משפחות. צוויי. א גוטע מאן, הא? יא. וואס מיינט איר? יא. ווי אזוי האט האט מען דאס געקוקט? האט מען דאס, איז דאס געווען א סקאנדאל אדער מען האט עס אנגענומען? נישט אנגענומען. נישט געווען א סקאנדאל. אבער דא האט ער צוריקגעברענגט נאך סעליש די געלט וואס האט ער געהאט, און איך ווייס איך ווייס נאך נישט. האט ער נישט געהאט, ער האט נישט געארבעט, ווייל ער איז געווען צו אלט שוין ארבעטן. וואס האט ער געטאן צו מאכן געלט אין אמעריקע? איך מיין ער האט פארקויפט לעדער. ער האט מיך געליבט זייער. ער האט געזאגט צו מיר, אברהמעלע, קום זעץ דיך אראפ, וואס האסטו געגעסן היינט? ווילסטו עסן עפעס? ווייסטו, אזעלכע זאכן. האט ער א beard געהאט, לאנגע beard מיט א pipe, האט ער האט ער גע smoke ט. איך smoke נישט, קיינמאל נישט. איך האב נישט גע smoke ט, ווייל איך האב געזען וואס טוט, האט מען געגעבן אין לאגער, איך האב געארבעט Krupp and Speer Company, און האט מען געגעבן פאר אונז דריי ציגארעטן א וואך, און איך האב דאס פארקויפט פאר א ברויט, א שטיק ברויט, ווייסטו, האט מען געמוזט עסן עפעס, איך האב נישט גע smoke ט, זיין זאפארט האט מען פון מיר איך האב פארקויפט דאס. איז דער זיידע, וואס ווי אזוי האט ער געהייסן? לייב, לייב האפמאן. האפמאן. יא. און ער איז אליין געבארן געווארן אין סעליש אויך? No, דער זיידע? יא. ער איז נישט געבארן אין סעליש. פון וואנעט קומט ער? לעמעכעסט דאנילוב. ער קומט פון דאנילוב אויך. So, א קליינער דארף איז דאס געווען, ווייסטו, איז נישט צו גרויס. וואו איז אייער פאטער געבארן געווארן? אין דאנילוב? דאנילוב, יא. יא. וואס איז אייער פאטער'ס ארבעט געווען? אונז האמיר געהאט, האמיר געמאכט שיך, אבער פאר עלטערע מענטשן, so it was like a orthopedic shoes, and for the hospital, מיין טאטע האט געהאט א קאנטראקט מיטן hospital, און אונז האמיר געמאכט די פאפוטשן. פאפוטשן איז a shoe when you get out of bed, slippers. וואס געדענקט איר וועגן אייער באבע אדער אייער פאטער'ס מאמע? מא, איך האב נישט געקענט. זי האט געשטארבן ווען איך האב געווען זייער קליין. אבער איך האב געקענט מיין באבע און מיין מאמע'ס זייט. נישט נישט די זיידע. מיין זיידע איז געשטארבן אין די ערשטע קריג. וואס וואס געדענקט איר פון פון דער באבע פון מאמע'ס צד און וואו איז זי געבוירן געווארן, ווייסט איר? דארט אין טשעפע, כ'ווייס נישט וויאזוי הייסט דאס יעצט, אבער זי איז געבוירן דארט אין טשעפע. האט זי געהאט ברידער וואס זענען ארויסגעקומען נאך אמעריקא בעפאר די קריג אין פילאדעלפיע, איך האב זיי געקענט נאכדעם ווען איך האב ארויסגעקומען נאך פילאדעלפיע דא אין אמעריקא. איר געדענקט עפעס וועגן דער באבען? זייער א פיינע פרוי געווען, און זי האט געהאט פיר טאכטער, מיין מאמע און דריי שוועסטערס, און זיי האבן געמאכט א גוטן לעבן אויך, נישט נישט האבן געהאט געלט גענוג צו שיקן מיין מאמע צו די קאלידזש to graduation to בודאפעסט נאך די ערשטע קריג. וואס א זעלטן זאך מיין איך פאר פרויען, יא? זי איז געווען געבילדעט. יא יא. וואס האט זי שטודירט ווייסט איר? איך ווייס נישט. דאס ווייס איך. און זי האט געהערשט מסתמא אסאך שפראכן? יא אבער. זי האט געקענט דייטש מסתמא און אונגעריש. יא דייטש אונגאריש יא. נישט רוסיש, האט זי נישט געקענט רוסיש, זי איז געווען א ביזנעס, אונז האמיר געהאט א small ביזנעס און מענטשן האבן אריינגעברענגט עפעס צו פיקסן דארט אינדערהיים, ווייסטו. דאס איז געווען פון א היים ארבעט? אדער האט זי געהאט א בנין? א little place. א געוועלב, א געשעפט. יא. ווי מיר ווייסן איז אייער געגנט געווען א טייל פון טשעכאסלאוואקיי דעמאלט צווישן די צוויי מלחמות, איז איר זייט געגאנגען אין טשעכישע שולן? איך האב געגאנגען אין אוקראינישע, אוקראינישע שולן. איר געדענקט פון אייער שקאלע פלעגט איר זינגען דעם national anthem אויף אוקרייניש, קענט איר זינגען אביסל פון דעם? Ще українська ні слава, ні воля, я забув. איך קען נישט צו לאנג צוריק. אינדערהיים וואס האט מען גערעדט? וואס פאר שפראכן? אידיש און אונגאריש. מיין טאטע האט גערעדט רוסיש, אוקרייניש, אבער אונגאריש און אידיש. און מיין family האבן גערעדט נאר אוקרייניש און אידיש, און אונגאריש אויך. נישט דויטש ניין, אבער אז ס'איז געווען א market, א פלאץ ווי פארקויפן פערדן, פארשידענע זאכן דארט פארקויפן, האט מען געמוזט רעדן רוסיש, אוקראניש. אז מען האט מען געגאנגען נאך grocery market, אייער און צוויבלעך און ווייס איך וואס, דארט האט מען גערעדט אונגאריש. האט מען געמוזט ביידע רעדן. האט איר געהאט שבת גוים ביי זיך אינדערהיים? יא יא. יעדן שבת האבן אריינגעקומען מאכן די פייער. אוקריינערס, נישט אונגארישע, אוקריינערס, אדער ציגיינערס, אימער געקומען און געגאנגען. האבן געוואוינט אינדערויסן פון די שטאט. זייט איר געגאנגען אין חדר? אוי יא, איך האב געמוזט גיין אין חדר. נאר אידישע boys, נישט פאר גוים, קבוצים. ער איז געווען א ראביי, איז געווען א פאר ראביי, איז געווען צוויי דריי פלעצער. איך האב געלערנט how to לעזן אין אידיש, און אביסל חומש, אביסל רשי, און זייער ווייניג גמרא אויך האט מען געלערנט דארט. האט מען נישט געטארט פרעגן קיין שאלות, ווייסטו? למשל? דאס איז געווען. טמא שאלות פרעגן, טרייפע. טרייפע שאלות האט מען נישט געטארט, איז אז אז מען האט געפרעגט אזא טרייפע שאלה האט מען באקומען א א קלאפ. א קלאפ, יא. אונז וועל, די אידן האבן נישט געהאט חזירים, ווייסטו? יא. נאר פלייש פון די. כשר פלייש. כשר פלייש. and and די chicken and די גענז and קאטשקעס. דאס איז געווען. האט מען געמוזט טראגן דאס צו די רבי צו שלעכטן. האט מען געהאט דארט א שוחט אויך? אוי יא יא יא. און ס'איז געווען א גרויסע מקווה אין אונזער שטאט. פרייטאג דאס איז געווען א יעדער אלע קינדער האבן געגאנגען פרייטאג אין די מקווה. און פאר מיידלעך איז עס געווען different, ווייסטו. די women, די פרויען בעפאר האבן חתונה געהאט האבן געמוזט גיין אין די. אן אנדער מקווה. יא. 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 און נו, דערציילט אביסל אז קומט צו רעד פרייטאג, דערציילט וועגן שבת וואס איר געדענקט אין אייער שטאט און אין אייער היים. Well, אונז האמיר געגאנגען פרייטאג ביינאכט אין די שול, און נאך שבת, און נאכמיטאג האבן געשפילט. דאס איז געווען אויך נישט כשר. ווייל עס איז געווען שבת. מוקצה צו שפילן און שפילן? אזוי האט מען דאס גערופן? יא, יא. אבער וואס פאר שפילן? דאס הייסט שפילן אין פוטבאל אפילו איז געווען מ'האט נישט געטארט? Nuts. Walnuts. אהא. וואס פאר א שפיל איז געווען מיט walnuts? שיסן זיי? No, מיטן הענט. אהא. נישט מיט. דאס הייסט ווארפן זיי? ווארפן זיי. האמער געווארפן די walnuts. איר מיט וועמען? מיט די חברים'לעך? יא. און מיט די חברים'לעך האט איר גערעדט אידיש מערסטנס? יא. נישט נישט אוקראיניש? אונגאריש אבער אידיש. אסאך אידיש. יא. מייסטנס אידן האבן גערעדט אונגאריש דארט. אזוי ווי בערעגסאז. אהא, ס'איז געווען אונגאריש אריענטירט הייסט עס. יא. אבער בערעגסאז איז נישט געווען ווייט פון אונז. קען זיין about 25 קילאמעטערס. יא. לויט מיין פארשטאנד אין בערעגסאז איז איז מאדיאריש געווען דאמינירנדיג, אסאך אידן האבן זיך אינגאנצן מאדיאריזירט. יא. יא. אבער אין אייער היים איז אידיש נאך אלץ געבליבן די שפראך פון די אידן. איר האט געמאכט א טשולענט פארן שבת? אוי יא. און וואו האט איר געהאלטן אין בעקעריי? אין בעקעריי. אבער נאך די שיעור האבן מיר ארויסגעקומען, האבן מיר געגאנגען נאך די אין די בעקעריי, דאס איז געווען האפמאן, אהיימגעטראגן איז געווען טשולענט. איז געווען אייער נאמען האפמאן אויפן טשולענט אין בלעך? יא. אזוי פלעגט מען דאס רופן, א בלעך? יא. איר האט דערמאנט דעם דעם רבי פון אייער געגנט, ווי אזוי האט ער געהייסן? ספינקער רבי. ספינקער רבי, איר זייט געווען נאכפאלגער פונעם ספינקער רבין? יא. איך האב איך האב איך האב געוואוינט דריי פיר הייזער פון די ספינקער רבי. יא. דארט. וואשעט utca איז דער Bahnhofstraße. ווייסט דו וואס וואשעט utca? Bahnhofstraße. דאס אויף אונגאריש הייסט עס. אונגארישע. That means the railroad street. That's where the Spinker Rebbe was and we lived. און דארט איז געווען זיין הויף, יא? יא, יא. און איר פלעגט גיין צו אים און ברענגען א קוויטל אדער עפעס אזוי? We used to go there sometimes, you know. האט איר האט איר אמאל גערעדט מיט דירעקט איר אליין דירעקט מיטן סאפינקער רבי? יא. יא? וואס וואס געדענקט איר? וואס קענט איר דערציילן וועגן אים? ער איז געווען א שוואכע איד, ער איז געווען א גוטן איד אבער איז ער געווען א skinny. א דארער. א דארער. נו, אין 39 האבן די אונגערער זיך באזעצט, פארכאפט אייער געגנט, איבערגענומען פון די טשעכן, וואס געדענקט איר פון יענער צייט? יא, פון די טשעכן. מיין טאטע איז אוועקגעלאפן ווען דאס איז געווען, ווייל מיין טאטע איז געווען אין די טשעכישע ארמעי, אין די cavalry מיטן פערדן. און נאכדעם די אונגארן האבן געקומען, ס'איז געווען די דייטשן האבן געקומען, אויך היטלער פון די אנדערע זייט, ס'איז געווען א. איז אייער פאטער איז אנטלאפן צוליב דעם ווייל ער איז געווען אין מיליטער, איז געווען א גרויסע סכנה פאר אים הייסט עס? איז א דאס הייסט נאך 39 האט איר נישט געזען דעם טאטן ווייטער? יא, איך האב אים געזען, ער איז צוריק אהיים געקומען און נאכדעם ווידער האט ער אוועק געלאפן, ווייסטו, so. איז א איר האט גענומען דערציילן פריער אז ער איז געווען צווישן די פארטיזאנער. פארטיזאנער, יא. יא, וואס ווייסט איר וועגן זיינע טאטן דעמאלט? איך האב נישט גארנישט. נאר אז ער האט געדינט אין א פארטיזאנער גרופע. ווייל די פאליציי איז געקומען צו אונז צו זוכן מיין טאטן אפאר מאל. ווייל זיי האבן געוואוסט אז ער איז געווען צווישן די פארטיזאנער. אבער ווייסט איר וואו ער איז געווען? איז ער געווען אין די וועלדער ארום סעליש אדער איז געווען ווייט אוועק אין מזרח ערגעץ? ווייט אוועק. אין רוסלאנד אדער אוקראינע? קען זיין אין רוסלאנד. Okay. איז וואס איז געשען מיט אייער שקאלע? איז געווארן אן אונגארישע שקאלע, אמת? אונגארישע שקאלע. האט איר געקענט גאנץ גוט זיך אויסלערנען אונגאריש? יא, יא. ווייל מיין מאמע איז געווען א graduate, college graduate אין אונגאריש, האט האט געהעלפן אונז, מיר און מיין ברודער. איז קודם איז געווען די די דייטשן האבן איבערגענומען גאנץ אונגערן, איר זייט געווען מיט אייער צוויי ברידער און א מאמע און א זיידע, יא? נישט נאר מיין מיין מאמע'ס שוועסטערס זענען געווען pregnant. טראגעדיג, אוי. שוואנגער. שוואנגער. און מ'האט זיי אלע געפירט אויף די וועגענער? וועגענער. די בהמה וועגענער? יא. יא. זיי האבן געזאגט ערשט האבן די אונגארן געזאגט, אונז מוז מיר אלע אידן אוועקטראגן ווייל אונז מוז מיר האבן ארבעטערס אין אונגארן, נאך deep אין אונגארן האט מען נישט, דאס איז נישט געווען א, ווייסטו. דער אמת. דער אמת. האט מען אונז געטראגן נאך טשאפ, און דארט האט מען איבערגעגעבן פאר די פאר די דייטשן, און נאכדעם די דייטשן אונז האבן געטראגן טשעכאסלאוואקיי און פאלאנד, אזוי צו יוגאסלא צו אוישוויץ. אין אוישוויץ אונז האבן געקומען דארט און אלע אידן האבן געקענט לעזן דויטש, ווייל ס'איז געווען דויטש איז ווי א אידישע שפראך, ווייסטו, און אונז האבן מיר זאפארט פארשטאנען ארבייט מאכט פריי, און זיי האבן מיך געטראגן אין א באראק C. C. Okay. דאס איז געווען דריי דעקן. און אלע דריי דעקן, ס'איז געווען ניין מענטשן געשלאפן, נישט לענגסוועיס, סיידוועיס, פארשטייסט? ניין מענטשן און צוויי דעקן, פאקראטס, צוויי, so ווען איך האב געגאנגען איך האב איך געגאנגען שלאפן און אז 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 ס'איז געווען אין די middle דעמאלט יעדער pulling the blanket the other side this side the other side if you at the end they pull the blanket off so you in between between the middle you had to be in the middle to sleep sleep and ס'איז אז האסטו גערעדט צופיל דעמאלטס האט מען דיך אראפגענומען און האט מען געשלאגן ביז האלב טויט, האט מען דעמאלטס דיר האט מען ארויסגעווארפן פון די barrack, און אין צופרי וואס איז געווען? Nothing. Gone. איר זאגט אז די געפאנגענע האבן געשלאגן? אדער די, נישט די, נישט די SS? נישט די SS, נאר די אנדערע געפאנגענע. יא, אבער דאס איז געווען די ארבעט פאר זיי. די בלאק עלטעסטע. און האט ער געהאט עפעס צוויי דריי מענטשן, און זיין די האט מען געשלאגן. איך בין געווען א יונגע kid, פערצן און א האלב יאר אלט, איך האב געקוקט, איך זעה איך אזויפיל מיט די glasses, אבער שיך, ווייס איך וואס אזויפיל. איך אריינגעגאנגען אין די באראקן, איך האב געזאגט פאר מיין מיין father's brother, uncle, האב איך געזאגט אונז מוז מיר אוועקגיין פון דא, אז אונז בלייבן מיר דא אונז זעמער finished. זאגט ער ניין איך וויל נישט גיין, און מיין ברודער איז ער געווען אנדערטהאלב יאר יונגער ווי איך בין, ער האט מיר געזאגט איך וויל אויך נישט גיין, איך וויל בלייבן מיט מיטן uncle, און please come with me. ווייסטו פארוואס? ווייל יעדע וואך אדער יעדע צווייטע וואך די SS האט געקומען האט ער געזאגט אה וואס אז ביסט א פאכמאן, ווייסטו וואס א פאכמאן איז? קום אריין step out. So I stepped out, מיין ברודער האט נישט געוואלט קומען, און מיין uncle אויך נישט. און איך האב געוואוסט איך מוז אוועקגיין פון דא, און זאפארט האט מען אונז נישט געלאזט צוריק גיין צו די באראקן, זאפארט צו די באן האט מען אונז אריינגעלייגט אהין, עפעס 75 איין איין באן, און האט מען אונז אוועקגעטראגט לעבן ברעסלאו, א דייטשער, איך האב נישט געקענט די געגנט, ווייסט. So alright, ס'איז בעסער געווען אווי אין אוישוויץ. Well, זאפארט ווער איז געקומען אהין האט מען יעדער האט געמוזט א shower, און איך קום ארויס פון די shower, ס'איז געווען הייס הייסע וואסער, קאלטע וואסער, הייסע וואסער, קאלטע וואסער, so איך קום איך ארויס, איך האב נישט געהאט שיך, מיין שיך איז יעמענס אוועקגעגנב'עט, ווייסטו. ווייל ווען אונז האבן אריינגעגאנגען אין אוישוויץ, נאר די שיך האבן מיר געקענט האבן, and די belt pass. So, alright. So, איך האב געמוזט זיין אן א שיך פאר א while. Shalom Aleichem, this is Jamie Chaimie Elman. And this is Eli Laser Battalion. און מיר זענען די צוויי משוגעים פון די web סעריע YidLife Crisis. איר הערט די ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM, ברוקליין, באסטאן. א דאנק פארן הערן. האט הנאה! איר הערט דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין, און דאס רעדט צו אייך מאיר דוד. מיר האלטן ביים הערן א לענגערן אינטערוויו מיט אונזער גאסט עדי האפמאן. אביסל וועגן עדי, ווי ער האט דערציילט איז ער געבארן געווארן אין סעליש אין פעברואר 1929, האט אדורכגעמאכט אוישוויץ אזוי ווי אלע אידן פון דעם געגנט וואס איז דעמאלט געווען אונטער די אונגערן ווען די דייטשן האבן אקופירט אונגערן אין פרילינג 1944. ער איז געווען דער איינציגער וואס האט אדורכגעמאכט דעם חורבן פון זיין משפחה. נאך די מלחמה האט ער זיך באזעצט אין אמעריקע און נאך א לענגערע צייט אין פארשידענע ערטער ארום אמעריקע האט ער זיך באזעצט אין לאס אנדזשעלעס. ער האט פארמאגט עטליכע שענקן און רעסטאראנען אין לאס אנדזשעלעסער געגנט. איצט איז ער פענסיאנירט און ער וואוינט מיט זיין פרוי אין אראנדזש קאונטי לעבן לאס אנדזשעלעס. צו לאנגע יאר האפנטליך, און מיר דאנקען אים נאכאמאל פאר זיין צייט פאר דעם אינטערוויו, און איך האף אז איר האט הנאה פון דעם. ווי געזאגט איז דאס א לענגערער אינטערוויו, און איך וויל באדאנקען אונזער סטאנציע WUNR פארן געבן אונז אביסל א לענגערע צייט, אונזער פראגראם היינט וועט געדויערן ביז ארום צען פֿאַר נײַן באסטאנער צייט. און איצטער ווי פריער געמאלדן האבן מיר פארלוירן אונזער טייערע מאטי פרידמאן וואס איז אליין געווען פון קארפאטא רוס, און איז געווען באקאנט אין אסאך קרייזן פאר אירע זייער שיינע אויספירונגען פון לידער, ספעציעל אידישע לידער. און הערט איצט אונזערע רעקארדירונגען פון איר וואס מיר האבן געמאכט אגב ביי איר אינדערהיים דעם ערשטן יאנוואר 2020. איך בין לעבאוויטש מאטי, יעצט מארגארעט פרידמאן. געענדיגט באשאפן די וועלט האט גאט אין פרייטאג צונאכט מיט איינמאל איינס דאהערגעשטעלט, פונקט אין דעם פרייטאג צונאכט, געמאכט האט ער פעלדער און וועלדער אסאך, געמאכט האט ער מענטשעלעך ארעם און רייך, געמאכט האט ער פייער און וואסער אין טייך, פונקט אין דעם פרייטאג צונאכט, ווייל א יעדן פרייטאג צונאכט, אראפ מיט די צרות דער טיש איז באדעקט, אין שטוב איז זיין חיות און אלעס שמעקט, ווייל א יעדן פרייטאג צונאכט, מען זיצט זיך אין די דירות, מען זינגט זיך די זמירות, א יעדן פרייטאג צונאכט. סרוליקל רייסט זיך ארום און קומט אהיים פרייטאג צונאכט, דאס ווייבל די פרומע זי זעצט זיך צום טיש, דערלאנגט אים דעם קידוש און גיט אים די פיש, אין שטוב איז זיין חיות און לעבעדיג און פריש, פונקט אין דעם פרייטאג צונאכט, ווייל א יעדן פרייטאג צונאכט, אראפ מיט די צרות דער טיש איז באדעקט, אין שטוב איז זיין חיות און אלעס שמעקט, ווייל א יעדן פרייטאג צונאכט, מען זיצט זיך אין די דירות, מען זינגט זיך די זמירות, א יעדן פרייטאג צונאכט. נו, וואס ווי אזוי האט ער אויסגעלעזט די פראבלעם מיט די שיך? עימיץ האט געשטארבן האט מען אוועק ארויסגענומען די שיך אז ס'האט איז וואס איז געווען די ארבעט אינעם נייעם פלאץ? אין א ביג. אין ברעס דאס איז געווען אין ברסלב? Near ברסלב. אונז האמיר געארבעט אין א refinery, יא, gasoline, oil gasoline, יא. ס'איז ס'איז געווען שווער. פון די factory האט מען אונז ארויסגעטראגן צוריקגעברענגט צו לאגער, און איינמאל קומט צו מיר, קוקט מיר אן, זאגט דו וועסט נישט זיין okay. האט מען מיך אוועקגעטראגן, האט מען מיך tied די down אין א bed, and they put little ice here, bag, little bag ice, און האט מען געסטארט שניידן appendix, ארויסגענומען די appendix. פארוואס? הא? פארוואס? האבן זיי געוואוסט וויאזוי צו דאס צו מאכן אויף די front. ס'איז געווען א שטיקל עקספערימענט פאר זיי? עקספערימענט. פראקטיק. יא. און האט מען ארויסגענומען די appendix, האט מען נישט געגעבן אן עספרין, גארנישט. ס'האט געדארפט שרעקליך וויי טון, אמת? יא, נישט די ערשטע שנייד, ניין, ווייל ס'איז געווען זייער קאלט, ווייסטו? און נאכדעם האט מען צוריק געסאוט. צוגענעט. צוגענעט. און האט געמאכט אביסל wet sand אז זאל בלייבן דא, ווייסטו. כדי איינצופילן דעם ארט. יא, דאס אבער דריי טאג, צוויי דריי טאג, און נאכדעם צוריק אין די barrack האט מען געמוזט. א משוגענע זאך. צו ווידער גיין ארבעטן, אבער איך האב נישט געקענט גיין, איך האב געמוזט גיין. געבויגן, איינגעבויגן. יא. דו איר זאגט אז איר האט זיי געזאגט אז איר זייט א פאכמאן, וואס פאר א פאכמאן זייט איר געווארן אדער וואס האט איר געדארפט טון? ער האט מיך געפרעגט, ווייסטו, די עסעס, ביסטו צו יונג צו זיין א פאכמאן? איך האב געזאגט, איך האב געארבעט אנדערטהאלבן יאר, אריינגעלייגט גלעזער, windows, פענסטער, איך האב געארבעט מיט גלעזער, okay, go ahead. נו, איר זאגט אז אייער פעטער, אייער אנקל און אייער ברודער האבן נישט געוואלט אוועקפארן, איז וואס איז געווען זייער סוף, ווייסט איר? קיינמאל, איך האב נישט, that's it. דאס איז דאס לעצטע מאל ער האט זיי געזען. און וועגן אייער מוטער און זיידע און דעם אנדערן ברודער, וואס איז זייער סוף געווען? מיין מוטער איז, איך האב געוואוסט זאפארט ווייל האט ער געהאט צו קליינע קינד. זי האט אים געהאלטן? געהאלטן. און זיי ביידע האט מען זיי געשיקט אין גאז? אין די gas chamber. און די זיידע איז געווען זייער אלט, מיט א לאנגע beard, gas chamber. זאפארט. אבער ווען איר זייט אנגעקומען אין אוישוויץ איז געווען א סעלעקציע? יא, דאס איז געווען before ווען די ווען די באנען האבן אונז ארויסגעגאנגען, האבן זיי געזאגט אלע פרויען מיט קינדער דאהין, אלע מענער דא. so אונז, איך האב געווען אין א אליין מיט מיין זיידע, מיט מיין ברודערס, צוויי ברודערס, מיט מיין, נישט נישט צוויי, איין ברודער. דער עלטערער. איינער איז געגאנגען מיט מיין מאמע. און איך האב געזאגט די לעצטע מאל אז די האלט צו מאמען ווייל ס'איז געווען אונז האמיר געהאט א little problem אין די wagon, מיין מאמע האט געוואלט hang herself and we cut her down. אה, טאקע? שרעקליך. זי האט זיך געהאנגען אין וואגאן? שרעקליך. יא. And so I told my brother, hold the hand of my mother. Okay. And because of that, she was, מיין מאמע איז געווען 36 יאר אלט. און מיין טאטע איז געווען 42. איר זייט דעמאלט געווען פערצן? פערצן און א האלב. יא, און דער די אנדערע יונגערע ברודער, איינער איז געווען דרייצן, און דער יונגסטער? זיבן. ווי האבן געהייסן זיי אלע? מיין ברודער קארל און טיבור, און מיין מאמע איז געווען שרה, און דער זיידע איז געווען לייב, און שמחה איז געווען מיין טאטע'ס ברודער, so יא, און נאכדעם ס'איז געווען, איך האב געווען אזוי close to death, נישט איינמאל, אסאך מאל. איר קענט דערציילן נאך אן איבערלעבונג? יא, איך האב געארבעט, אוי, אט ווי אונז געווען אין די לאגער, ביינאכט האבן די עראפלעין איז געקומען און געבאמבארדירט די factory, right? So אונז האט מען זיי אוועקגעשיקט פון דארט אין another לאגער, און די second לאגער איז געווען דורנפורט, near the other side of ברעסלאו, דורנפורט, און עס איז געווען א צוויי company, קרופ און ספיער קאמפאני. אמאל צופרי איך האב געקומען, איך האב געמוזט, זיי האבן געזאגט צען, פופצן, צוואנציג מענטשן, די גייט דארט, דא, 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 דא. So איך האב אנגעהויבן צו ארבעטן, זיי האבן געזאגט אז איך זאל מיט א make it clean the street אין די factory. So די איז געווען א SS ביי די gate האט ער געזאגט hey you pick up the wood because I'm freezing my ass off, that's what he said. So alright, so I pick up some wood over there, broken up wood, I open the gate, and I open the gate, I go outside, the other, further down, the SS came out and boom, shot at me. And I heard like that. And he jumped up, okay, well, it's okay. האט מיר געזאגט, דאס ער האט געשאסן, ווייסט דו? ער האט געשאסן, and he came the officer, SS officer, and קוקט מיך אן, איז you try to run away? I said no, I says he told me to bring, זאל איך ברענגען די האלץ, ווייל עס איז צו קאלט, זאגט מיר you are lying, no, that's what he told me, so he turns, פרעגט אים די SS, די guard, האסטו געזאגט עפעס פאר אים אז זאל ברענגען האלץ? האט ער געזאגט ניין. So דעמאלטס איך האב געוויסט ס'איז אסאך צרות. ער שרייבט מיין number 42 117 17, דאס איז געווען מיין number. So איך גיי אריין אין די camp, איך זאג איך מיין friend, ער איז געווען פון בערעגסאז איז ער געווען, אויך. זאג איך, he put my number down. I said, I don't think he will call me, I think. Because they used to, זיי האבן געהענגט יעדער. Especially די רוסן האבן זיי האבן געהענגט, האבן זייער ליב געהאט צו הענגען. דאס הייסט רוסישע געפאנגענע פון סאלדאטן? געפאנגענע סאלדאטן. איר זייט געווען צווישן רוסישע סאלדאטן? יא, יא. און פרעגט מיך ביי 42 117 ארויס. So alright. איך בין ארויסגעגאנגען, ס'איז געווען 18 מענטשן to be hanged, איך האב געווען 17. So איך שטיי דארט און די SS קומט, ער קוקט, ער גייט צו די אכצענער, turns around, he comes back, looked, stopped, ווי אלט ביסטו? איך האב געזאגט 15. 14 and a half, 15. Too young to be hanged. 25 lashes. האט מען מיך געהאט, האט, און געטראגן צו די center, און מיין head גייט אריין אין א, ווי די קיען, ווייסטו, האבן געהאט, האבן געמאכט פון wood, on the neck, און אנגעהויבן צו שמייסן. שמייסן. און זיי האבן געגעבן. איך האב געפילט עפעס פיר אדער פינף מאל. נאכדעם גארנישט, ווייל ס'איז numb. So, האבן געגעבן 25 lashes. Alright. און נאכדעם האט מען מיך צוריקגעטראגן אין די באראקן. און דארט איז געווען צוויי doctors, איך ווייס נישט פון ווי זיי האבן געווען, אידישע doctors. ביינאכט איינער נאך די צווייטע האבן געמאכט קאלטע שמאטע ארויפגעלייגט. זאל, you know. זאל אויסהיילן אביסל. יא. וואס איז געשען אין צייט פון, ביים סוף פון די מלחמה? איז געווען א טויטמארש, הייסט עס? טויטמארש. ווייל די רוסן האבן געקומען שוין. ווייסטו, און יעדער פון דער לאגער האט מען געמוזט ארויסגיין און walk ן. Okay. און אמאל די עראפלאנען האבן געקומען, די רוסישע עראפלאנען האבן געשאסן און האבן געהרגעט א horse. א פערד. א פערד. Alright. So יעדער פון אויף מיין זייט דארט האבן ארויפגעגאנגען אויף די פערד, האבן trying to bring אביסל פלייש פאר מיר. איך האב אויך געגאנגען, איך האב געבענדעט אזוי like א יוקל, ווייסטו? And the Dutch, the SS, back, back in line, back in line. האט ארויסגענומען די rifle און געשאסן. געשאסן, איבעראל. איך האב אויפגעשפרונגען, איך האב צוריקגעלאפן צו די ריי. יא. און איך האב געזאגט, מיין back איז ווארעם. So לייג איך אראפ מיין הענט אזוי, ס'איז בלוט. איך האב נישט געוואוסט. האט אייך דערשאסן? יא. געשאסן? יא. איז וואס איז געשען? איר האט געקענט ווייטער גיין? יא. איר האט געמוזט גיין? איך האב געמוזט גיין. And anyway, ס'איז געווען אויף די אנדערע next פינף מענטשן. איינער איז געווען א דאקטער. א פראנצויזישער, נישט א איד. Also, לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען. Alright. האט מען באקוקט. Oh, it's okay, it's not the skin. The bullet took the skin off from the side. פון דעם רוקן. יא. נאך א נס געבליבן, נאך א נס. און אנדערע פון די מענטשן וואס זענען געווען לעבן פערד האט מען אומגעבראכט? אלע. נישט אסאך. מערסטע. יא. יא. און האט מען האט מען דעמאלטס האט ער די דאקטער האט א crepe paper האט ער געהאט איך ווייס נישט פון ווי האט ער אויף מיר ארויפגעלייגט איז ער געבלייבן מיין חבר האבן מיר געמארטשט פון January פון יאנואר ביז פעברואר 15 אויף פעברואר. אונז האבן געקומען צו א שטעטל דארט שעהנבערג האט מען אונז אריינגעלייגט אין א barn, ווייסט א שטאל. א שטאל. ס'איז געווען שטרוי דארט. האט מען אריינגעלייגט דארט עפעס פינף 600 מענטשן. And locked the door. And only you could get water because some of the barn was broken someplace and we could put ice, snow thing. So I got some ice and איך האב נישט געוואוסט אז בין איך הונגעריג. I didn't know. האט מען אויפגעמאכט די באן, האט מען אויפגעמאכט די באן און נאכדעם דער farmer קוקט, האט ער געקומען צו מיר און א package, אזא package געבט מיר. און די פרוי, זיין פרוי פון די הויז זאגט, עסט. עסט. ס'איז געווען dumpling, you know? אזוי ווי קניידלעך. קניידלעך, יא. האט ער געמאכט dumplings. I take a bite. At that time, when I swallowed it, the electricity from my head, so like tick, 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 all of my hand, my leg, because I was so hungry. I didn't know. And I made it that time, right? And I later on, oh, after I gave the doctor to some dumpling and מיין חבר, אויך א בערעגסהאזער, and his name is געווען Tibi, Tibor. דער בערעגסהאזער. בערעגסהאזער. וואס איז די פאמיליע, געדענקט איר? האט ער געהאט א פאטער, that's all. אבער די פאמיליע נאמען? No. Tibi. Tibi. ווי אזוי האט געהייסן דער פראנצויזישער דאקטער? I called him Franzo. Franz, פראנצויז? Hey, Franzi. Franzi. And אבער איז געווען אייער חבר, יא? Well. דעמאלט. יא, דעמאלט. נאכדעם האט מען אונז געטראגן צו דער באן, האט מען אונז אריינגעלייגט open wagon. ס'איז נישט געווען on top. גארנישט. די גאנצע צייט, וואס איר דערציילט וועגן דעם, איז געווען נאך אלץ אונטער די דייטשן, מיט אונטער די דייטשע דייטשן. SS, יא. SS סאלדאטן? יא, יא. און ס'איז געווען 75 מענטשן האט מען אריינגעלייגט דארט אין איין wagon. אבער צוריק צום שטאל, אסאך זענען געשטארבן אין שטאל? יא, דאס איז געווען אונזערע ארבעט, ארויסנעמען די מתים. און מאכן א גרויסע גריב און אריינגעלייגט אהין. און צוויי מענטשן. זענען נישט געווען טויט. צוויי מענטשן איך האב געהאלטן און דאן איין איז ער געווען up and down you know ווייסטו זאג איך די SS these are not dead they are alive put him there איז עס if you you want to go with there too if you don't do it you will do it too you go יא אין די אין German you know so. צוריק צום באן. איז 75 האט מען געשטעלט אין באן? יא. און וואס ווייטער? so איך האב נישט געקענט שטיין, איך האב נישט געקענט אראפזעצן, ס'איז נישט געווען פלאץ, so איך האב גענומען די ערשטע נאכט, איך האב צוויי מענטשן אהינגעלייגט צו די זייט, איך האב געזעצן בייטאג אויף זיי און געשלאפן ביינאכט אויף זיי, אויף די טויטע מענטשן. פארשטייסט? ווייל יעדן צופרי די באן איז געשטאפט און האט מען געמוזט ארויסגעבן די טויטע ווייל ס'איז געווען קאלט און איך האב אויפגעזעסן פאר אפאר מינוטן נאכדעם וואס זיי אוועקגעגאנגען איך האב זיי ארויפגעלייגט און און דעמאלטס אין פארמער אין די אין די מיטן באן און די די רוסישע plane איז געקומען האבן געשאסן ווייל ס'איז די next railroad ס'איז געווען סאלדאטן so זיי שיסן איבעראל, right? און איך זיץ דארט אויף די טויטע מענטשן, און די דייטש איז ער געשטאנען, האט ער מיר, זאג איך אים צו די דייטשע, צו די פראנצוזקע, זאגט ער, הער אויס, you come here, you sit down, און איך וועל שטיין פאר א צייט, ווייסט איך האב געמיינט. וועט אויסבייטן מיט אים, געבן אים א ריי. א ריי. And oh okay. איך שטיי אויף, ער זעצט אראפ, און אזוי איך רעד איך צו אים אווי רעד איך צו דיר. אמאל ער האט געקוקט און קוקט און קוקט גארנישט, nothing. What's wrong? I touch him. א bullet געקומען פון די wood אין his back ווי איך האב געזעסן. דאס הייסט א קויל פונעם רוסישן עראפלאן האט אים אומגעבראכט בשעת ער איז געזעסן אין אייער פלאץ וואס איר האט געגעבן צו זיין א מענטש. נישט צום גלייבן. שרעקליך. This is WUNR Brookline. ווי נעמט מען אביסעלע מזל? ווי נעמט מען אביסעלע גליק? דאס רעדעלע זאל זיך שוין דרייען און ברענגען מיין מזל צוריק. די וועלט זי איז דאך באשאפן פאר אלע מענטשן גלייך. ווי נעמט מען אביסעלע, כאטשיג אביסעלע, ווי נעמט מען אביסעלע גליק? ווי נעמט מען אביסעלע, כאטשיג אביסעלע, ווי נעמט מען אביסעלע גליק? מענטשן זיי טראכטן טאג ווי נאכט וויאזוי צו מאכן מער געלט, און א יעדער טראכט, מען לויפט זיך ארום אהין און אהער, ווייל וויפיל מען פארמאגט וויל מען אלץ מער, מ'איז נאר אלעמאל מקנא וויפיל א צווייטער האט, אדער איך אליין בעט נאר איין זאך ביי גאט, ווי נעמט מען אביסעלע מזל? ווי נעמט מען אביסעלע גליק? דאס רעדעלע זאל זיך שוין דרייען און ברינגען מיין מזל צוריק. די וועלט זי איז דאך באשאפן פאר אלע מענטשן גלייך, ווי נעמט מען אביסעלע, כאטשיג אביסעלע, ווי נעמט מען אביסעלע גליק, ווי נעמט מען אביסעלע, כאטשיג אביסעלע, ווי נעמט מען אביסעלע גליק. נו וואס ווייטער? Okay so האט מען געמוזט געבן די טויטע מענטשן און נאכדעם האמער געפארן מיטן באן פאר א טאג אדער צוויי טאג איך ווייס שוין נישט האמער באקומען דאכאו ס'איז נישט געווען פלאץ אין דאכאו so האמער געשלאפן אויף די upper פלאץ next two days or three days back אין train האט מען אונז געטראגן נאך Ebensee Austria camp so Ebensee די האט מען געמאכט די V one און V two rocket אין די tunnel, it was אין די mountain און seven tunnels, there was seven next to each other, אבער inside there was road to go, so איך האב דארט געארבעט און קומט א טאג די SS די הויפט SS די officer זאגט ער איך געמאכט א decision אז אלע 25 טויזנט מענטשן גייען אריין אין די tunnel אן די tunnels because אונז האמער דא די שייסן די guns איבעראל ווייל די enemy איז אן די. ער האט געמאכט אזוי ווי דאס איז כדי אייך צו פארטיידיגן. יא. פאר אייער גוטס. פאר גוט. אבער. אין די afternoon of the same day about five o'clock אלע זיבן tunnels. אויפן זעלבן טאג וואס ער האט אייך געהייסן, אבער ווען ער האט אייך געהייסן אריינגיין 25 טויזנט מענטשן אין טונעל האט איר דאס באשלאסן נישט צו טון? יעדער האט געשריגן ניין, אונז וויל מען נישט גיין. וואס פארוואס? האט מען שוין געוואוסט אז דאס איז א ליגן? אונז האמיר געהערט עפעס. יא, ס'איז געווען א קלאנג אז דאס איז נישט גוט צו טון. נישט גוט. און קיינער איז נישט אריין אין טונעל? No. און די געפאנגענע זענען נאר געווען אידן? נישט נאר די אידן. דארט איז געווען אסאך גוים. איז געווען, ווייסטו וואס איז געווען דארט? איטאליענישע. Italian. וואס פאר איטאליענער? סאלדאטן. דאס הייסט סאלדאטן וואס האבן. האבן give up. זיי האבן אונטערגעגעבן און די דייטשן האבן זיי געשטעלט דארט ווי א שטראף. יא. אבער אסאך אסאך קארפאטישע אידן זענען דארט געווען, אמת? יא, יא, יא. איר האט געהאט דארט חברים, מענטשן וואס איר האט געקענט? יא, איך האב געהאט צוויי דריי חברים, נישט אסאך. So, אין next morning, איך הער יעדער לויפט איבעראל, און האט מען געכאפט די בלאק-עלטעסטערס, you know, ווייסטו, איז געווען. ס'איז נאך אלס געווען בלאק-עלטעסטער אין Ebensee? אין Ebensee. און ווער זענען געווען די בלאק-עלטעסטער? אידן? מיינסטנס German criminals. פארברעכער. יא. און האט מען זאפארט זיי געהארגעט. וואס די אידן האבן געהארגעט די בלאק-עלטעסטער? די אידן און די איטאליענער. איטאליענער, יא. און זאג איך פאר א חבר אז ס'איז look, אה, די אמעריקאנישע truck came און א tank און צוויי דריי truck automobile, ס'איז האבן געברענגט. געמעגט עסן, אבער נישט פלייש, נאר מילך מיט noodles ווייס איך וואס. So גיי איך ארויס פון די פון די זאג איך א חבר of mine, he said let's go out the gate see what if we can, I go out, איך האב ארויסגעגאנגען מיט דעם, and here comes דריי big דייטשן, נישט אין יוניפארם, civilian, and behind me רוסיש סאלדאטן, די געפאנגענע, זיי קומען, און איך מיט אים, מיט מיין חבר, גיי איך dorms, זיי קומען רינגס און ארום, און זאגט ער, לאמיך זען די הענט. ס'איז געווען אז די blueprint on the ring. דאס איז א tattoo? נישט א tattoo. אזא עפעס א שטעמפל. אז מען נעמט ארויס די רינג, אזוי זעסטו? מען קען זען. אה, אן אימפרעסיע. אימפרעסיע. און זיי האבן אלע דריי זענען געווען SS. So די רוסן ארויסגענומען די מעסער, און גע cut די throat, all three מיטן מעסער. און האט מען געשניטן די הערצער, אלע דריי, און האבן געמאכט ווי א חזיר, האבן פרובירט, so האבן ארויסגעפאלן, האבן געשטארבן דארט, אלע דריי. You know, I felt sorry for him. You know, איך האב רחמנות געהאט אויף זיי. ווייס איך, קען זיין איז ער נישט געווען אן SS, ווייס איך וואס. מען קען נישט וויסן. Alright, אבער דא זיי זענען געקומען און די רוסן האבן גע finished זאפארט. און איך האב אראפגענומען אויף איינעם האט ער געהאט א גוטע שיך. אויף איינעם. איך האב ארויסגענומען פון זיי. That's it. איז נו ווייטער וואס איז געשען מיטן עסן און צוריקקומען צו זיך? איך האב, יא, איך האב צוריק געגאנגען אין די באראקן, און נאכדעם האבן זיי געברענגט מער עסן און מער עסן, און האבן געמאכט, או, יעדער האט אנגעהויבן צו צו זינגען די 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 התקווה? התקווה, like, נישט התקווה, but די די Czechs, די אונגארישע, אה, די אוקראינישע. די לענדישע הימנען. יא, יא. איך האב געשטאנען דארט ביי די טשעך, ווייל איך האב געבוירן אין די טשעכאסלאוואקיי, און התקווה איך האב נישט געקענט. און קענט איר געדענקען דעם הימען פון טשעכאסלאוואקיי? נתת בריסקאראמיטי וואזשיו, זאסטאוועלסא, בראטיאוועלסאומי, סראטיאסלאוואציאזשיו. א משוגעת. איך האב געהערט ס'איז געווען א סכנה פון מענטשן עסן צופיל, האט איר דאס באגעגנט? פלייש. פלייש איז געווען די סכנה. האט עמיצער אייך געווארנט נישט צו עסן פלייש? האבן נישט געברענגט פלייש. אה, ס'איז געווען, זיי האבן שוין געוואוסט אז ס'איז א סכנה. זיי האבן געוואוסט. יא, די אמעריקאנישע ארמעי האט געוואוסט טאר מען נישט עסן פלייש. האט איר אמאל גערעדט מיט א אמעריקאנישע סאלדאט דעמאלט? אונז האמיר גערעדט ביי אידישע סאלדאטן, אפאר אידישע סאלדאטן געווען דארט, but האבן מיר נישט געקענט רעדן ענגליש. איז האט איר באגעגנט די אידישע סאלדאטן וואס האבן גערעדט אידיש, מאמע לשון? יא, יא. ס'איז געווען. האט מען געקענט גוט פארשטיין איינער דעם צווייטן? יא, יא. האט איר באגעגנט, קענט איר געדענקען עמיצן גענוי וואס וואס געווען די רייד? צו לאנג. איז גוט, איז הקיצור וואס איז געווען אייער רעאקציע נאך דער באפרייאונג, וואס האט איר געמיינט איר וועט טון? האט איר זייט איר צוריק געפארן צו דער היים אדער וואס? איך האב אוי האט א באן געקומען, איך האב געגאנגען אין די באן, איך האב נישט געהאט קיין געלט, קיין טיקעטן גארנישט, אבער האט מען געטראגן נאך פראג, און פון פראג, איך האב דארט אין דער אין דער געשלאפן אויף דער זייט אין פראג, און נעכטן טאג איך האב געגאנגען צוריק פון די קארפאטן, איך האב געמיינט ער קען זיין מיין ברודער אבער מיי uncle זענען געבליבן קיינער איז נישט געקומען צוריק. יא, נאכדעם דער דזשאו האפמאן, איך האב אים, ווען איך האב צוריק געקומען נאך סעליש, אה, ווען איך האב arrived אין סעליש, גיי איך אויף דער גאס, און דער mayor קומט, דער mayor. דער בירגערמייסטער. מייסטער, דער בירגערמייסטער. And ער זאגט, בומי! איך, מיין נאמען איז געווען בומי אינדערהיים. האט מיך אהיימגעטראגן צו ווער זיין ווייב איז, זיי האבן נישט געהאט קינדער, זיי האבן געזאגט אז איך האב געווען מיין דיין טאטע'ס גוטער פריינד, and oh the police came, איז די police די head of the police, אה בומי you're back, יא, האט ער די police און ער האט מיר געזאגט עדי בומי for a while האסטו ארבעטן אביסל און נאכדעם האסטו גיין נאך קיעוו college. אבער איך האב נישט געליבט די קאמוניזם וואס ס'טוט זיך דארט, ווייסעך וואס. און איך האב גענומען די פאפירן און די געלט וואס זיי האבן מיר געגעבן, איך האב גענומען, איך האב געקויפט א ticket און איך האב געגאנגען אויף די אנדערע זייט נאך פראג, איך האב געווען אין פראג אין א orphanage. ווייסט דו? יתומים הויז. יא יתומים הויז. און אין פראג האט מען מיין נאמען אראפגעשריבן און האבן זיי געזאגט אז אונז שיקט מיר דיך און so many מענטשן נאך ענגלאנד. זאג איך okay, זאל זיין ענגלאנד. so איך האב געגאנגען נאך ענגלאנד. וואס איז געווען דער שכל פון אייך שיקן קיין ענגלאנד? מען האט געוואלט אייך אדאפטירן אדער עפעס? נאר זיי האבן נישט געוואלט אז די קאמוניסטן זאלן אונז איבערנעמען. עס איז געווען א אידישע ארגאניזאציע, זיי האבן געוואלט עוואקואירן די אידן. האט מען געהאט. American Jewish American Joint. Joint, יא. האט מען געהאט בדעה איר זאלט פארן ווייטער קיין ישראל? No. ניין? אבי נישט בלייבן אין טשעכאסלאוואקיי. סאו האט מען מיר געטראגן, איי מין 49 קינדער האבן געפארן צוזאמען אויף א מיליטערי plane, ארמישע airplane, and. אין וועלכן יאר איז דאס געווען? אין בעלפאסט. אין וועלכן יאר? 46? 46. גלייך נאך די מלחמה? יא. זאגט איר, איר האט באקומען געלט פונעם בירגערמייסטער אין סעליש? ווי אזוי קומט דאס? No. אה, ווער האט אייך געגעבן געלט דעמאלט? די בירגערמייסטער, די בירגערמייסטער. פארוואס? דאס איז געווען פאר אייער הויז און האב און גוטס? No, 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 צו קויפן די בילעטן, צו קויפן בילעטן איך גיי צו אוקריינע, קיעוו. אה, ער האט אייך געגעבן בילעטן אויף פארן אויף שטודירן אין קיעוו, איז איר האט געהאט אנדערע פלענער וואס צו טון מיטן געלט. יא. יא. און פארשטייט זיך איר האט נישט געפונען קיינעם נישט אין סעליש, נישט קיין משפחה. No. אפילו די טאנטעס זענען אלע. יא, מיין טאטע'ס שוועסטער געקומען. אהא. אהיימגעקומען, and דזשאו יוסף האפמאן איז אהיימגעקומען. ווער איז דאס? דאס איז מיין קוזין, ערשטע קוזין, and דריי מיידלעך, שמחה עס איז געווען דער מאן, מיין טאטע'ס ברודער, האט ער געהאט פיר טאכטער און איין זון וואס איז צוריק געקומען און האבן געקומען נאך סעליש, און נאכדעם איך האב אוועק געגאנגען פון דארט און זיי האבן אויך אוועק געפארט פון דארט. און פון זיי בלייבן לעבן נאך אלץ? פון זיי? געשטארבן, אלע אויסגעשטארבן. אבער זיי זענען ווייטער געקומען קיין אמעריקא נאכדעם, אין די יארן נאכדעם. איז איר זייט געווען צוריק צו ענגלאנד, איר זייט געווען ארום 16 17 אין ענגלאנד, וואס האט איר, 16, וואס האט איר געטון? גענומען זיך לערנען? נאר לערנען ענגליש אין ערשטע יאר. ווייסטו, אין די צווייטע יאר האט מען אונז געשיקט נאך מענטשעסטער area, און נאך די מענטשעסטער צו סקאטלאנד, גלאזגאו, אין גלאזגאו איך האב געקריגט א ארבעט אין א האטעל, די catering און all that thing, and דאס איז איך האב געמיינט אויף מיר וואס זאל איך דא זיין אין גלאזגאו, סאו איך זאל פארן נאך לאנדאן, זיי זענען פילע מענטשן דארט, איך האב געפארט נאך לאנדאן, איך האב זאפארט געווייסט, איך האב געוויסט ווי צו גיין, ווייל דארט אלע פון די קעמפ זענען די boys פון אונזער. ס'האט געפונען לאנדסלייט. לאנדסלייט, אסאך לאנדסלייט, יא. וואס איז געווען די געגנט פון אונזערע אידן, אונזערע קארפאטישע אידן אין לאנדאן? ס'האט געהאט א נאמען, א געוויסער געגנט? יא, פרימראוז קלאב, פרימראוז קלאב. א קלוב. דאס איז געווען א קלוב און די די קארפאטישע אידן און אונגארישע אידן. אלע געקומען דארט. אלע געקומען דארט. יא. דארט האט מען געקענט הערן א אידיש ווארט. אוי יא יא. סאו. איר האט אסאך אן עצה געגעבן. איז וואס איז געווען אייער פאך דעמאלט? איך האב נישט געהאט א פאך. אבער ווען האט איר זיך אויסגעלערנט בעקעריי? דעמאלטס ס'איז געווען א פון בערלין א עלטערע מאן. א איד? א איד. איז ער צוגעקומען צו מיר און זאגט מיר, ווילסטו ארבעטן פאר מיר? איך גיי איך אויפמאכן א בעקעריי און א קאנדיטאריי, deli, יא. Deli. I said sure, why not? So איך האב אנגעהויבן צו ארבעטן דארט, און זיי האבן מיר געוויזן וואס צו מאכן און וואס צו טון, האט מיר געצאלט זעקס פאונד א וואך, דאס איז נישט געווען אסאך, אבער ס'איז געווען. א לעבן. יא. א פרנסה. יא. נו, איר האט אפגעגעבן אזויפיל צייט, אפשר קענען מיר ווייטער רעדן אן אנדערש מאל. איר קענט דערציילן וועגן אמעריקע, זיין אין ארמעי, אייער חבר אברהם. יא. ארטור, א טייערער איד, איך האב אים אזוי ליב געהאט, און ער האט אייך אזוי שטארק ליב געהאט. דאס קומענדיגע מאל, okay? Yes. Okay. איך דאנק אייך. יא. אבער איך רעד נישט צו גערשון אידיש. איר רעדט זייער גוט אידיש. איר דארפט זיך אנווארעמען אביסל. אביסל. א שענעם דאנק. אגב, וואס איז אייער אידישער נאמען? וואס איז אייער אויפרוף נאמען? אברהם. אברהם. אזוי ווי ארטור. ער איז אויך אברהם. אברהם. בומי איז א צונעמעניש פאר אברהם. יא, צונעמעניש. זייער איינגענעם. אויף דעם פריפיטשאק ברענט א פייערל, אין די שטוב איז זייער הייס, און דער רבי לערנט מיט די קינדערלעך דעם אלף בית, און דער רבי לערנט מיט די קינדערלעך דעם אלף בית. זאגזשעט קינדערלעך, נו זאגזשעט נאך איינמאל, קמץ אלף ו. זאגזשעט נאך איינמאל, און טאקע נאך איינמאל, קמץ אלף ו. זאגזשעט נאך איינמאל, און טאקע נאך איינמאל, קמץ בית בו. ווען עטס וועט קינדערלעך גרעסער ווערן, וועט עטס אליין פארשטיין, וויפיל אין די אותיות ליגן טרערן, און מיט פיל געוויין. וויפיל אין די אותיות ליגן טרערן, און מיט פיל געוויין. ני זאגזשעט קינדערלעך, ני זעהטזשעט קינדערלעך, קמץ אלף ו. זאגזשעט נאך איינמאל און טאקע נאך איינמאל, קמץ אלף ו. זאגזשעט נאך איינמאל און טאקע נאך איינמאל, קמץ בית ב. דאס קען איך פונעם טאטן, ער האט עס אונז אויסגעלערנט.